Kardom, aphrangsi Gaonbura Karbi Official kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lapen pini ahirjir mate a-video abangke pei pen po kanghon. Lasi nanglitum labangso video langmesen putangte kanghon pen like, comment, lapen nangli jirpo jirpi atum aphan sitame share ikpo pusi neli ning thelo. Lapen a-video abang piderde pin pen pangcheng ponnang. Pei pen po kanghon. Niri damlo bangso pirbi. Longdam un-e pei po kanghon dak pirbi. Nephan lana lahon nepi pen nepo, chepaduk nepi pen nepo. Lam tomo nangthan nepi pen nepo, bidi sori nangthan nepi pen nepo. Nephan klimso ahut kengkam sejor nangthan nepi pen nepo. Mena alam nangthan nepi pen nepo. Kaike nephan inghonver nepi pen nepo. Ne klimso ahut joidun ha rongphu rongling. Nephan nangridun nepi pen nepo. Ne dam aling tame dover nelong nepi pen nepo. Pirthe ridam-et ta longdam un-e lason akanghon. Ne arnam henlo nepi pen nepo. Nelong kaike dodun nepi pen nepo. Ne kaike ta chinghonver nepi pen nepo. Badu ave kanghon doverji nepi pen nepo. Lasi ne doverji kaike nepi pen nepo along. Hirjir abang lapu-ansi kangton pon-iklo. Lapen nanglitum jongsi arju mesen mate langmesen pulote kanghon pen like, comment, lapen nangli jirpo jirpi atum aphan tame share ikpo pusi neli ning thelo. Lapen nanglitum jongsi channel subscribe kelang pute subscribe ikdetnon, nanglitum lapuson video langlongverji aphan. To tangte kadokave aphan sitame neli ahin pen puthot kurvangthu pajir-iklo, kurvangthu dei ho.